بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sapit 42, باب صلاة التطوع في البيت. Sapit lor namaz, savedir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe prefer fer namaz tatawwu, vedir volonter. Savedir seki pa obligatwar, sunnat nafil. E ti prefer fer li dan lakaz, pa dan masjid. Alor ladan ena enn sel hadith, me biensir nou pou azout li ansam avek boukou bann lezot hadith ki ena dan le size pou nou konpran plis. Alor, Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alayhi raporte, donk hadith 297, حدثنا عباس بن عباس العنبري، حدثنا عبد الرحمن بن مهدي، عن معاوية بن صلاح، عن العلاء بن الحارث، عن حرام بن معاوية، عن عمه عبد الله بن سعد قال. Donk, enn sahabi ki apel Sayyidina Abdullah ibn Sa'd, radiyallahu anhu, li dir, سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصلاة في بيتي والصلاة في المسجد. Alor, li dir, mo finn demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam konsernan namaz dan mo lakaz e konsernan namaz dan masjid. Ki vedir sa? Sa mo tradir literalman. Li pe rod kone ki pli bon, mo fer namaz dan mo lakaz ouswa mo fer namaz dan masjid. Alor la, li pe mean namaz tatawwu, savedir sunnat avek nafil. Parski nou kone namaz ki obligatwar, faraz, sa li fortman rekomande pou fer li dan masjid. Kan dimoun la vinn dan masjid, li gagn 25 a 27 fwa so sawab pou misie, hein, pa pou madam. Donk, mo profite, mo ouver enn parantez la. Sa sawab la, seki fortman rekomande pou vinn masjid la, sirtou dimoun ki res pre ek masjid, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد. Dimoun ki vwazin avek masjid, alor pena namaz pou li eksepte dan masjid. Sa pa vedir ki so namaz pa kont ayer, non, me se enn fason pou dir, pou montre linportans fer namaz dan masjid otan ki kapav. Biensir, eksepsion ena pou dimoun ki res lwin. Me sa, li pa aplik pou madam. Alor, boukou madam kapav trouv sa hadis la, li dir, be mwa kifer mo pa gagn sa sawab 25, 27 fwa? Misie la gagne, mwa kifer mo pa gagne? Zordi, avek, biensir, monte feminism, e sirtou avek boukou bann movez konpreansion nou din. Ena enn kote kafir avek so kouran feminis ki vini, lot, ki kas tou bann baryer. Lot kote ena mousalman mem, li mal konpran so din, li mal konpran lavi, li mal konpran plas misie ek plas madam, realite misie ek realite madam. Donk, madam la pou vinn dir, be mwa kifer mo pa gagn sa? Mo ti anvi al masjid, mo gagn 25, 27 fwa, mo isi, mo al sink fwa namaz. Ok, kapav dir ki madam la, sipa ena madam, li ena zanfan, li bizin okip lakaz, li pa gagn letan. Be mwa, mo madam lib, mwa. Sipa mo fini ariv tel laz, alor mo lib, mo kapav vinn masjid. Kifer mo pa vini? Alor, nou bizin kone, ena boukou, boukou rezon deryer. Nou pa pou rant ladan, se enn lot deba. Me selman mo anvi soulign enn zafer isi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir klerman ki madam la, so namaz ki li fer dan so lakaz, li meyer ki namaz ki li fer dan masjid. E dan so lakaz la osi, mo sinplifie hadis la, hein, mo pou sinplifie li pou nou konpran. Namaz ki li fer dan so lakaz, savedir, meton dan enn plas piblik dan so lakaz, met so salon, li pli bon ki namaz ki li fer dan so lakour. E namaz ki li fer dan prive so lakaz. Kone dan so lasam, ena enn ti kwin, li tousel laba, kot li bien prive. Sa namaz la pli bon ki sa namaz ki li fer omilie lakaz la. Donk la, li montre nou, madam so namaz, pli li fer li dan prive, pli li bon namaz faraz. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan li dibout dan Masjid Nabawi, li dir, صلاة المرأة في مسجد بيتها, namaz ki enn madam fer dan masjid so lakaz, savedir sa ti plas prive la, كصلاتها في مسجدي هذا, li parey kouma so namaz ki li fer dan mo masjid isi. Savedir madam la fer namaz dan prive so lakaz, li gagn sawab koumadir li pe fer namaz dan Masjid Nabawi. Misie la pa pou gagn sa, li. Misie la bizin vinn masjid, sa li pou gagn zis 25, 27 fwa. Donk, fode nou konpran. Alor, kifer madam la, li anvi vinn masjid kan ena meyer pou li dan so lakaz. Biensir, sa nou pe koz sink fwa namaz, Jouma, tousala. Me sa pa vedir ki madam bizin pa vinn masjid ditou, non, okontrer, sak masjid bizin ena enn konpartiman, bizin ena enn plas, bizin ena enn par spesial pou madam, ki li dan so striktir, dan so infrastriktir, dan so lespas, dan so letan, dan so planifikasion, dan tou bann dispozision ki ena, bizin ena definitivman plas spesial pou bann madam. Alor, sa se enn parantez ki nou dir. E konsernan donk namaz faraz, li fortman rekomande pou vinn fer li dan masjid. La, nou retourn lor at-tatawwu, seki sunnat nafil. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reponn sa sahabi la. Li dir li, qal, li dir li, "Qad tara ma aqraba bayti min al-masjid." Li dir li, "To trouve, get ki kantite, to pa trouve ki kantite pre mo lakaz ete ek masjid, ena zis enn miray." So lakaz, li, mem, nou kapav dir mem batiman ki masjid, ena zis enn miray ki separ li, li avans rido, li rant dan masjid. "Fala an usalliya fi bayti ahabbu ilayya min an usalliya fil masjid." Ki mo fer namaz dan mo lakaz, mo pli kontan. Mo pli kontan fer namaz dan lakaz ki mo vinn fer namaz dan masjid. Biensir, se namaz sunnat nafil, tatawwu. "Illa an takuna salatan maktubatan", exsepte si li enn namaz obligatwar, savedir sink ler namaz faraz, kouma nou finn dir fek la. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou ki, malgre sa kantite pre la so lakaz ete avek masjid, nou kapav dir, be li ti kapav, sunnat la, nafil la, tahajjud la, deza so lakaz sere, ena bann hadis montre nou ki ena, kouma dir, enn mank lespas, alor li ti kapav vinn dan masjid, li fer so namaz nafil, sunnat, kouma dir, dan so lakaz mem. Non, li fer li dan lakaz. Illa al-maktuba, biensir, exsepte bann namaz ki obligatwar. Alor, sa, bann oulama dir nou kifer, ki bann rezon? Alor, ena plizier rezon. Premierman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ij'alu fi buyutikum min salatikum wa la tattakhidhuha quburan." Fer enn parti zot namaz dan lakaz, napa fer zot lakaz vinn kouma bann kabaristan, vinn kouma bann tom. Alor, dan kabaristan, pa fer namaz. Dimoun mor osi, dimoun vivan osi, pa fer namaz. Napa fer zot lakaz vinn koumsa. Fer namaz dan lakaz. Bizin ena namaz dan lakaz. Alor, boukou, malerezman, boukou lakaz, ou trouve sa. Misie la, li, li sorti al masjid, li fer namaz dan masjid, li fer tou dan masjid, li retourn lakaz. Dan lakaz, pena kiltir namaz. Madam la pa fer, zanfan pe grandi san fer. Kan pou vinn vie enn zour, lerla pou pans namaz. Malerezman, se enn realite. Donk, namaz pena dan lakaz. Ena fwa ou al kot dimoun la, inn ariv ler namaz, ou dimann enn plas pou fer namaz, lerla ou al trouve ki dispozision la pa existe. Aster la pou bizin enn deboulman pou gete kot pou fer wazou, enn deboulman pou gete kot pou al fer namaz. Donk sa, li malerezman realite dan boukou lakaz mousalman. Misie la fer namaz, selman zis dan masjid. Lakaz, pa fer namaz. Alor, lakaz vinn kouma simitier. Lerla ou pou trouve boukou bann problem vini. Deziem rezon, se dimoun la, li bizin montre lexanp, kouma mo fek dir taler la, kiltir namaz. Namaz la, dimoun la, avek li, so madam, so zanfan, so fami antie, zot letan bizin rezi dapre bann ler namaz. Kan inn ariv ler namaz, lafami antie bizin konsian ki inn ariv ler namaz la. Seki bizin al masjid, li al masjid, seki bizin res lakaz, li res lakaz, li fer namaz. Aster la, kan papa la, li, le chef de famille, li fer tou so namaz dan masjid, zanfan dan so latet, sibkonsiaman, ena enn panse ki zame mo'nn trouv papa fer namaz. Non, papa la bizin fer namaz la. So zanfan ale vini, bizin trouve ki ena enn plas laba, ena enn mousalla laba, sa papa so plas sa, ouswa li kapav bouz bouze. Souvan mo abitie trouv mo papa fer namaz. Mem si li pa dir li, dan so sibkonsians li la. Mo mama, mo papa, sa toultan zot ti pe fer namaz sa. Sak moman mo gete zot pe fer namaz. Ti mama zot pe fer tel sunnat, ti mama pe fer tel nafil. Mo kriye mo papa, mo kriye mo mama, li pa reponn, ayo, li pe fer namaz. Sa kiltir la bizin vini, lerla mem zanfan la, li pou, bien souvan ou pou trouve zanfan, kan ou dir li enn zafer, li pa ekout ou li. Selman kan ou fer li, li fer li parey. Ena sertin pratik, petet pa bizin dir, bizin fer, ou bizin fer li, ou fer lexanp, lerla ou montre. Donk sa se deziem rezon. Enn lot rezon ankor ki bann oulama mansione, se al-ibtiad anir riya. Parski kan enn dimoun li fer so nafil, sunnat dan lakaz, li res lwin depi riya. Riya ki vedir montre dimoun. Kan li pou fer li dan so lakaz, li pou fer li dan prive. Personn pa pou kas latet avek li. Li fer boukou namaz tahajjud, li fer boukou bann sunnat, bann nawafil, personn pa pou kas latet avek li. Me kan sa dimoun la pou vinn dan masjid, ou pou trouve apre tou dimoun, linn reste long, long bout letan li pe fer namaz, tou dimoun pou rekonet li kouma sa dimoun ki toultan kontan fer sunnat nafil la. Li kapav donn nesans a riya. Li kapav fer dimoun la gagn enn santiman, e dimoun pe trouv mwa, dimoun pe tande. Alor, pa kone enn zour li kapav pe fer namaz, parski dimoun dir, enn zour, par exanp, li pa kapav fer enn sunnat, li pa kapav fer enn nafil, li pou dir, "Ayo, be dimoun ki pou dir la, mo abitie fer sa, mo pa pe fer." Li pou dir, "Mo pa enn dimoun serye." Li al fer namaz la akoz dimoun, sa kou la. Sa li pa bon. Akoz sa, nou pou trouve, sirtou dan nou mazhab, sunnat avek nafil, li rekomande fer li dan lakaz e pa dan jamaat. Nafil pa fer dan jamaat. Par exanp, ou trouve dan bann group, zot reyni, zot fer tahajjud dan jamaat. Posib se bann lezot mazhab, me rekomandasion dan nou mazhab, se nafil ou fer tousel. Li enn zafer anplis, li enn zafer volonter ant ou avek Allah, pa met lezot ladan. Tahajjud ou fer tousel. Mem dan Ramadan, ou fer tahajjud tousel. Ou fer bann sunnat tousel. Tan ki kapav, pa montre dimoun, pa montre dimoun. Aster la, ena bann exsepsion, biensir. Ena salat tarawih, parski se enn sign de Ramadan, sa. Imazine si sak dimoun ti pe fer tarawih dan so lakaz tousel, sa kiltir tarawih la pa ti pou ena. Dimoun pa ti pou, ena boukou, sirtou bann zenn, nou'nn grandi koumsa. Vinn masjid parski dimoun pe reyni dan masjid, nou pou fer 20 rakat la. Alor nou vini, koumadir se enn evennman. Alor fer li koumsa an piblik pou fer dimoun gagn sa kiltir la. Si sakenn ti fer sa dan so lakaz, li ti pou res koumsa mem. Par exanp, tahajjud, konbien dimoun fer tahajjud dan Ramadan, so lakaz, nou pa kone. Ena fer zis de, fer zis kat. Me sa, tarawih, sunnat muakkada, bizin fer 20, alor nou fer li 20 dan masjid pou montre tou dimoun anmemtan, ena bann faida ladan. Selwi ki pa konn lir Koran net, alor li pou ekout enn hafiz ki pou lir Koran net, ainsi de suite. Donk, ena bann exsepsion, ena salat tarawih, ena bann lezot namaz ki, mem si li pa faraz, me bizin fer li piblik, bizin fer i'lan. Alor, nou ena salatul kusuf, par exanp, namaz ki fer kan ena leklips. Nafil sa. Me selman li rekomande fer li dan jamaat, dan masjid, parski se enn kiksoz ki bizin fer i'lan, bizin fer li vinn piblik. Ena plizier rezon ankor ki fer bann oulama dir nou, ki fer nou fer namaz nawafil dan nou lakaz, pou ki nou gagn barakat. Kan nou fer namaz dan lakaz, nou gagn barakat. Pou ki bann malaika desann, bann anz rahmat desann, amenn rahmat, barakat dan nou lakaz. E biensir, bann seytan ale. Kan nou fer namaz dan nou lakaz, bann seytan ale. Ena sertin bann namaz ankor ki mansione. Par exanp, sa de sunnat fajar la, ena sertin riwayat mansione ki kan dimoun fer sa, alor ena lakorite dan so lakaz. Par exanp, misie, madam. Alor sa, so bann barakat, so bann faida, se ki li amenn lakorite dan lakaz. Alor, aster la, donk, nou konpran, nou fer nou sunnat, nou fer nou nafil dan lakaz. Ena bann konsiderasion ki prop a nou aster la, dan nou lepok, dan nou realite. Petet seki mo pou dir la, li pa pou aplike pou boukou bann lezot dimoun dan lezot realite, me dan nou realite isi Moris, kouma nou ete. Par exanp, ena sunnat, par exanp, nou fer namaz Esha, ena de sunnat apre. Sa sunnat la, apre sa, ena de nafil, pa vre? Ki diferans ena ant sunnat ek nafil? Toulede tatawwu. Se ki sunnat la, li kole avek namaz Esha, sa. Nafil la, ou kapav fer li apre. Ena bann sunnat ki kole, par exanp, apre Maghrib, ena de sunnat. Apre Zohar, ena de sunnat. Apre Esha, ena de sunnat. Li sunnat parski li kole ek namaz Esha. Nou apel li sunnat Esha. Alor sa, li rekomande ou fer li deswit. Ou pa tarde, kouma dayer, sertin oulama, zot mem dir nou ki sa dwa ki nou fer apre namaz la, Allahumma antas salam, pa fer li long. Kan dan bann namaz, get la, fajar, nou fer enn dwa ki long, nou profite, nou met bann zafer ki masnoun ladan. Parski pena nanye pou fer apre. Pa gagn drwa fer namaz la. Me kan ena de sunnat la pou fer, alor pa tarde. Vit, vit fer de sunnat la. Alor, nou lir ena bann azkar, ena sertin dir nou fer nou bann azkar, vit, vit nou fer li. Apre nou kontigne. Ena sertin oulama ki zot dir, kouma fini fer salam la, fer bann basic, astaghfirullah, Allahumma antas salam, tousala, Allahumma a'inni, bien vit, diboute fer de sunnat la, vit, vit. Lerla ou asize, ou fer tou azkar ki ena. Nafil la, sa ou ena enn lanwit pou fer li. Witr sa, witr la osi, ou ena enn lanwit pou fer li. Biensir, seli ki so lakaz akote, li, vit, vit, li kone li pou rant lakaz la, li fer li lakaz. Me si enn dimoun, li kone la, li pa pou rant lakaz vit, vit la. Ouswa ant li avek lakaz, ena boukou obstak. Se nou realite. Hein, kan mo sort namaz, mo pou bizin pas lafarmasi enn kou. Mo pou bizin pas tel plas aste sa enn kou. Mo pou bizin fer tel travay enn kou. Enn bay ti bizin mwa, mo bizin koz ek li enn kou. Si ena tousala, e si ou kone ki ziska ki ou rant lakaz, avek sirtou bann lezot takaza, bann lezot obstak ki ena lakaz, ena enn danze ki ou pa pou al fer sunnat nafil la, alor fini fer li isi mem. Fini fer li dan masjid mem. Si enn dimoun li per ki li pou al rat sunnat, rat nafil la, alor fini fer li isi mem. Malerezman, inn ariv koumsa, ki boukou dimoun, zot inn perdi sunnat avek nafil. Hein, toultan ou trouv mwa pe dir sa, parski nou remark sa, se li bien dezolan, li bien sagrinan. Boukou dimoun, sirtou bann zenn, li vini, li fer faraz, li ale, sunnat nafil, li pa ladan. Kan li pou dimann limem, ouswa kan lot dimoun pou dimann li, non, be sunnat sa, non, be nafil sa. E si lot kou mo fer, be lot kou la, zame li vini sa. Alor, seytan inn fini manz sa depi li. Li pe fer zis faraz la, li. Sa, se enn sime ki fode pa nou pran. Mo redir toultan, depi tipti nou'nn aprann tan sunnat, tan nafil, alor nou fer tou seki nou'nn aprann, muakkada, ghair muakkada, tou fer li. Amwin enn dimoun panse ki ena tro boukou sawab, sa dimoun la, li pa sin despri. Fer li. Aster la, nou, nou bizin fer enn fason pou ki pa donn lokazion seytan, ouswa pa donn momem mo pares, ouswa mo neglizans, ouswa mo lavi ki konplike, pa donn lokazion sa bann obstak la vinn dibout ant mwa ek mo namaz. Tan ki mo kapav fer li, mo fer li. Alor, mo kapav etablir bann labitid. Mo sifte bann namaz la, sunnat, nafil, mo lakaz. Me fode mo sir lor la. Si mo pa sir, lerla, kouma nou abitie fer li isi, fer li isi. Pou pli sir, biensir, kan ou fer li isi, sa pa vedir ki kan ou al lakaz, aster la pena namaz pou fer. Ou bizin fer namaz lakaz, ou bizin lir Koran lakaz. Nou abitie lir soura Yasin detanzantan, apre Fajar, Tabarak, apre Esha. Se enn zafer ki bon, alhamdulillah, me ena enn danze ladan. Se ki dimoun la, zame li lir Yasin dan so lakaz. Me so zanfan kouma pou aprann, so madam? Bizin ena enn moman kot ou asize lakaz, vini nou lir Yasin la, ou montre bann zanfan. Vini nou lir Tabarak, ouswa ou mem ou pe asize, zanfan la, fode trouv papa, mama pe lir Koran. Non, Koran inn fini lir dan masjid, lakaz pa pou lir. Sa osi enn danze, donk nou bizin get tousala, nou bizin pran kont nou lakaz. Okontrer, masjid, nou bizin vini pran lalimier, pran kiksoz pozitif, pran faida, amenn nou lakaz. Alor koumsa, nou pou benefisie, fode nou pans li dan sa fason global la. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik konpran, sirtou konpreansion nou din, ki li donn nou tawfik nou fer so ibadat dan meyer fason, nou fer faraz, sunnat, nafil, avek tou bann lezot namaz ankor, ki li donn nou tawfik nou pa diminie dan nou namaz. Seki nou akerir, nou gard li ferm, me okontrer, nou ogmante, pli nou lavi avanse, pli nou ogmante dan nou bann ibadat, an term kantite e sirtou an term kalite, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer islah, fer abad nou bann masajid, fer islah nou bann lakaz, avek nou bann fami ladan, ki nou kapav benefisie, lerla nou gagn bann bon fami mousalman, e ki Allah subhanahu wa ta'ala vers so rahmat lor nou. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.